मित्रों नमस्कार, संदीप कुमार शर्मा तकनीक मित्रों के साथ। तो प्रूडेंस स्क्रीन रीडर जो नया अभी अपलोड हुआ है, लॉन्च हुआ है, उसमें एक कुछ अपडेट आए हैं जो कि हम बात करते हैं। पहले सेटिंग पे चलेंगे, देखेंगे क्या क्या अपडेट है। Prudence Screen Reader. पहले Accessibility एक्सेसिबिलिटी settings. सेटिंग है, Voice library वॉइस setting. लाइब्रेरी। इसमें क्या चीज़ Accessibility है, इसमें settings. तो आपको Back एक्टिविटी settings. खुल जाएगी Back आपकी, button. ठीक है ना। बैक करेंगे। Settings. इसके अलावा Act tips and user map software update अच्छा, download ये तो and पूरा ही install. बैक आ गया। Accessibility. Installed apps to इंस्टॉल्ड installed एप्स। app. Link to Windows. Live transcribe. Prudence Screen Reader on. Prudence Screen Reader settings. अब Prudence देखते Screen हैं ये Reader. एक्सेसिबिलिटी सेटिंग थी, Accessibility. ये Voice वॉइस library. लाइब्रेरी Voice सेटिंग है। library settings. इसमें क्या Speech बदला rate. है, Speech pitch. Pitch volume. Volume scale. Scale. Voice. Speech rate. Speech बस pitch. इतना ही ऑप्शन है। और नीचे Catherine High Definition कैथरीन Fluent हाई English Female डेफिनेशन, Voice Radio Button ये Back Button. चलता नहीं है, इसको मैं बाद Prudence में Screen देखूंगा Reader. चलता है कि नहीं Level of चलता। detail. ये लेवल डिटेल है, इसके अंदर क्या परिवर्तन आया है। Speak usage hint switch Speak. off. Speak list ingredient. Always speak number of speak element type switch off. Speak window title switch. Speak notifications when screen is. Speak capital title switch. Speak element switch on. Switch off. Speak list ingredient. Always speak number of. Speak element type switch on. Speak window title switch off. Speak notifications when screen is off बस यही switch off. ऑप्शन है, Back button. और कुछ नहीं है। Prudence Screen Reader. Level of detail. Beeps and vibrations. बीप्स एंड वाइब्रेशन। तो सबसे पहले Audio ducking switch इसमें एक off. नया ऑप्शन आया है कि आप साउंड स्कीम भी चेंज कर सकते हैं इसकी। Vibration feedback Vibration switch. feed Audio off है। ducking. Sound feed. Sound scheme. ये साउंड स्कीम, तो इसमें Sound आप scheme. जाके साउंड Crisp and pleasant चेंज sound. कर सकते Crisp हैं। and pleasant sound. Sound scheme. Vibrate sound. Vibration feedback. Sound एक feedback sound switch. scheme ये Sound है scheme. और Sound एक है scheme. आपको Crisp and modern fashion इतनी sound है। unselect. Cancel button. Modern fashion sound unselected. Modern fashion sounds. Audio sound. Vibration sound. तो Audio आप ducking इनमें से switch जो off. भी Back रखना button. चाहे रख सकते हैं। चलिए बैक करेंगे। Prudence Screen Reader. Custom gesture. Custom gesture. Beeps and vibrations. Custom gesture. Swipe up, move navigation, focus backward or adjust. Swipe left, swipe right, next ये item. जेस्चर है। Swipe right, then left, scroll. Swipe up, then left, home. Swipe down, then left, back. Swipe down, then right, main menu. Swipe left, then up, overview. Expand. Swipe left, then down, screen search. Swipe right, then up, quick settings. Swipe right, then down, notification. Pause button. तो आपने देखा, तो ये है। इसके अलावा Swipe right, then down, ये notifications. जेस्चर है सारे इसके। Double tap and hold with 2 fingers, start or end selection mode. Triple tap with 2 fingers, read from next item. Triple tap and hold with 2 fingers, no actions. ये जेस्चर है सारे। Tap with 3 fingers, main menu. Tap and hold with 3 fingers, screen search. Double tap with 3 fingers, copy. Double tap and hold with 3 fingers, cut. Triple tap with 3 fingers, paste. Triple tap and hold with 3 fingers, no actions. इसके जेस्चर का मैं एक अलग वीडियो बना कर दूंगा, ठीक है। Back button. तो ये जेस्चर है इसके, आप देख लीजिए। Prudence Screen Reader. Customize menus. कस्टमाइज मेन्यू, आप यहाँ पर मेन्यू को कस्टमाइज कर सकते हैं। Customize reading controls. कस्टमाइज रीडिंग कंट्रोलर है, कस्टमाइज Customize मेन्यू। Customize Prudence Screen Reader menu. यहाँ पर देखिए Customize क्या क्या Prudence. ऑप्शन है। Copy, append, read from focus on first item on screen. Move navigation, focus backward or next item unselected. Touch and hold unselected to unselected. Move navigation, focus backward up. Select all unselected. Copy unselected. Cute unselected. Festoon selected. Main menu unselected. Pause touch browsing unselected. Pause touch no action soon alerted. सारे ऑप्शन है इसमें ना, आपको जो भी Back button, oak button, cancel button, बस इतने back ऑप्शन, ठीक है button. ना। आपको पहले ऑप्शन कम थे, अब कम ऑप्शन जोड़ दिए इन्होंने। Customize reading controls. रीडिंग कंट्रोल के Customize अंदर reading क्या क्या जोड़ा है controls. देख लेते हैं। Back रीडिंग button. कंट्रोल के अंदर तो कुछ भी नहीं है, बस Back वही button. पहले वाला ही है। Back button. और क्या है, Prudence Screen Reader. Customize menus. Advanced settings. एडवांस सेटिंग में क्या है देख लेते हैं। यहाँ पर Cover proximity sensor कवर to stop प्रॉक्सिमिटी speech switch सेंसर, off. ये ऑफ है। Single tap to activate सिंगल switch टैप off. ट्रैक, ये ऑफ है। Auto node switch बस on. इतने Back button. Prudence Screen About Us. अबाउट अस, Advanced settings. एडवांस सेटिंग, ये Back कुछ button. सेटिंग्स थी। अब Prudence Screen अब Back कुछ button. चीज़ें चेक करते हैं Installed अपन apps. व्हाट्सएप Back वाली। button. Accessibility. व्हाट्सएप Back पर वॉइस button. मैसेज को प्ले Settings. करेंगे और Back देखेंगे button. वो Home. मेरे वाली Home प्रॉब्लम है button. क्या। Pause. तो ये है इसमें, और इसके अलावा तो Home screen. WhatsApp देख लेते हैं, Notification कोई shade. जल्दी क्या Home button. Home button. Home. बोलते हैं, WhatsApp. WhatsApp. Verify. वॉइस मैसेज WhatsApp. करेंगे। Status. देख XL. Techno with friends. TWF. WhatsApp. TWF. Outburst. Techno with friends. WhatsApp. प्ले करेंगे। Play button. बिल्कुल बिल्कुल सर, सही है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने यूट्यूब चैनल से ज्वाइन किया, बहुत खुशी की बात। ठीक है ना। देखो अभी वो जो टिक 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 की आवाज़ आती थी परसेंट, अब वो नहीं बता रहा। बहुत अच्छा की बात है। तो जो भी हमारे मित्र हैं ज्वाइन करना चाहते Back button. WhatsApp. शानदार। अब देखते Techno हैं with सैमसंग friends. इंटरनेट पे ये काम Home करता button. है। Home. Internet. Application icon.
Home button. नहीं, सैमसंग इंटरनेट पे भी काम नहीं कर रहा है ये। Back button. Oh. Home. इसमें एक ये प्रॉब्लम है, इसको ठीक Internet. करना बहुत ज़रूरी है। बाकी तो बहुत अच्छा हो गया अप्रूव। तो इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कीजिएगा। आशा आपको पसंद आया होगा। Stop.